que viene el tigre, o el dragón, o el león. Nunca he sabido muy bien qué animal concreto es el que baila y salta. Y hasta bebe licor, a veces, al ritmo de los tambores y los platillos. Quizá ninguno de ellos, concretamente. Quizá todos, a la vez, su mezcla, su espíritu. El año del tigre en el calendario lunar chino. Parece ser que las personas nacidas bajo este signo del zodiaco son apasionadas, instintivas, nobles y respetuosas. Con su carácter fuerte e impulsivo, pueden ser adoradas totalmente o rechazadas del todo. En fin, supongo que Chinatown, aquí en San Francisco, es un poco así también. O la amas o te devora. O las dos cosas, a la vez. Sí, quizá también las dos cosas. Si caminar por Chinatown es siempre una experiencia que te llena los sentidos, para alguien como yo, con una natural tendencia a la hiperestesia, hacerlo durante la festividad de Año Nuevo, del Año Nuevo Chino, es abrir esos sentidos casi de una manera felina. Con el volumen a tope, son un espectáculo las calles abigarradas, rebosantes de colorido, de música, de gente, de voces en lenguas diferentes. El sol, un viento que viene de la bahía, no sé. El mercado de las flores y los naranjos en miniatura cuajados de adornos rojos. La ropa tendida en las ventanas, en algunas incluso pescados secos. Las escaleras contra incendios, como colgadas del cielo, acumulando óxido. Los farolillos y adornos de colores por todas partes. Un tipo cubierto de lentejuelas saluda a los tranvías que ascienden la cuesta, frente a la catedral de Old St. Mary. Y otro, un poco más allá, hace como que toca el violín. Y se lo dedica al cielo. A las nubes, quizá. A lo mejor las ciudades y las ciudades dentro de las ciudades son un ser en sí mismo. Un animal inclasificable. Existiendo mucho más allá de la zoología y la lógica de la zoología. Un animal que no es fácil de ver a simple vista, regido únicamente por el signo de un zodiaco que no entiendo. Debe ser eso. Todo esto debe ser el aliento de un animal desconocido y bello, que no veo a simple vista, que no oigo porque no sé escuchar bien, porque habito en él. Un animal de 1000 colores y otros 1000 olores y sabores. Un animal que respira y se estira, y se recoge y salta. Su voz son lenguas que no conozco, y el viento que viene de la bahía, y la música, y las sirenas, y las risas. Es anciano y es niño, es de hierro y carne. De cemento. Es sueño y sangre, sol, grito, rugido. Un animal que solo es silencio cuando lo miras a los ojos.